lé gob hai teupeu. Ha? Ha. Maka jih kheun lé ulama, buet Allah nyoe gaéb. Gaéb. Gaéb Allah. Nyang deuh buet hamba. Nah, jadi beudeuhlah buet Allah Taala. Bék deuh buet selain nyan. Nyoe keuh wujud Allah, ha? Ha, berarti banmandum nyoe buet Allah. Gadôh wujud tanyoe nyang deuh cit wujud Allah. Ha, keu buet Allah maksud jih. Nyan tauhid af'al. Banmandum nyoe buet Allah. Hana buet tanyoe manusia. Ha, geraknya gerak Allah. La taharaka syai'un, ha, kan, illa biiznillah. Tidak akan bergerak sesuatu terkecuali dengan izin, illa biiznillah, terkecuali dengan izin Allah. Ha. Bukan tauhid mati leh. Sahih. Deh, kira ju lagak jih. Ha, tinggal. Bak tiga tu. Yo. Oh, mau beurah dah, teumé dah, kami dah minta tengku, ah. Oh, Johan. Ha? Ha, Johan, okey. Oh, lé anak tak masak, kira. Oh, iya. Kira je. Bina, ya. Nyan kah? Ha. Nyan berarti tauhid. Dan makrifah, makrifah itu mengenal Allah. Hana cara laén taturi Allah Taala. Cit deungon sifeut wafat. Han taturi Allah Taala meunyoe hana sifeut wafat. Teuma han kon lagèe turi syedara tanyoe, taturi ureueng laén ka. Nyoe ureueng laén jitakalon, Allah Taala han deuh takalon. Han deuh takalon. Kiban turi. Nyoe kon ngon sifeut gobnyan. Teuma han deuh zat. Meunyoe tanyoe deuh zat. Ha? Buku tali deuh zat. Ya kan? HP taturi deuh zat. Allah Taala han deuh takalon, han deuh takalon zat. Makanya han taturi Allah Taala meunyoe kon ngon sifeut 20 ataupun akaid nyang 50. Lam kitab Kifayatul Awam. Lam kitab Kifayatul Awam, halaman 17 dan halaman 18, nyan geupeugah inan, tidak ada cara lain mengenal Allah Taala selain daripada akaid yang 50. Cuma ilôn pikiran bacut. Na nyang peugah akaid 70, 20 teuk jangan na meuteuh ilôn. Na tanyong bak ureueng peugah nyan. Tanyong bak toh peugah nyan, tanyong kan. Hana teupuji kat nyan peugah. Kaki buat di tengah tu ilôn. Nah, lam 70 nyan lam seubilai. Lam seubilai, eh? Lam seubilai. Sebab nyang taturi, nyang tateupeue, nyang geupeugah inan, 50, 20 nyang wajib, 20 nyang mustahil. Peubiet ikôt. 20 nyang wajib, 20 nyang mustahil, saboh nyang harus. Wajib lah. Saboh nyang harus. Eku, eku. Na tulisan, na, cuk baca kan? Oh, na ada. Oh, Pak. Ha, tuléh mandum lengkap ni. Cukup. Cukup. Cukup, cukup, cukup. Nah, nyang 66. Nah, 70. Nyan 60. Nah, watèe nyan lom, nyan. Oh, nggih, 60. Berarti nyang ka lheueh takalon, berarti, 20 nyang wajib, 20 nyang mustahil, saboh nyang harus. Peuet nyang wajib bak Rasul, peuet nyang mustahil bak Rasul, satu nyang harus bagi Rasul. Berarti, sikureueng tambah 41, 50 berarti. Cuma nyang jih ka geutamah-tamah lom. Tamah lom, eh? Tamah tu bak rukon iman, rukon Islam geutamah dalam. Tamah keunan. Keramat ni deh, keramat. Depan. Ha? Jam. Nyan ka. Soal. Jika kita ditanyai orang, apa arti iman itu? Jawab, bahwa arti iman itu percaya akan barang yang datang dengan dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan arti iman. Padahai takalon idéh kon lagèe nyoe peugah, lagèe nyoe cit, cuma tamah lom. Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi rasul wa bima qala rasul. Nyan ka lheueh geupeugah tan tu. Nah, nah, beujih tu. Peue lom? Nyang meunan cit berarti, cuman Allah, kan rasul kan peugah lagoe. Kan Allah lom deh. Nyan makna iman. Hana geupeugah lé nyang nam boh nyan. Iman kepada Allah, iman kepada Rasul, ya kan? Iman kepada malaikat, iman kepada kitab. Hana geupeugah lé nyan. Jadi bak rukun iman. Bak wane peugah bak amantu billah. Bak iman, iman mujmal, iman mufassal, peugah. Napa tu dah? Tes, satu, satu. Tes, satu. Satu, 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 satu. Hana kental lé tu dia. Hana kental, hana kental. Hana kental lé tu. Eko terganggu. Kon tu dia hana bulat lé tu. Hana kental lagi awai. Lagi awai keyboard tu, eko. Ayu deungoe ah. Hana. Main HP ah. Keluar zaman. Keluar zaman. Keluar zaman. Ina. Kejap. Keluar zaman. Nyan berarti. Nah. Nah. Pakai dah. Kami ni tu. Saya tu. Yang orang tak dapat. Bismillah. Dah. Nah, kan ka trang ya. Berarti inoe meunyoe iman tacok jih ju secara mujmal dan mufassal. Cuma mujmal mantong tacok lé. Mufassal ateueh nyan mandum rukun iman. Meunyoe mujmal nyan secara umum cuma dua jih. Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi rasul wa bima qala rasul. Nyan iman. Secara mujmal. Sebab ban mandum nyan kembali kepada dua nyoe. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Keunan ada punca jih. Ha. Percaya kepada malaikat, percaya kepada kitab, percaya kepada nabi, ya kan? Percaya kepada hari kiamat, percaya kepada untung jahat dan untung baik itu datangnya. Nyan bandum peuet boh nyan, meunyoe ka hase dua boh nyoe, hase mandum jih. Sebab ban peuet nyoe dari nyoe punca jih. Bak amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi rasul wa bima qala rasul. Nyan ka habéh dah. Nyang keujeuet jih secara mujmal, umum. Secara mufassal baru rincian satu persatu. Hakikat jih mandum nyoe bak dua bunoe secara mujmal. Ban mandum iman nyang nam boh nyoe, hakikatnya itu dari sumbernya daripada secara mujmal bunoe. Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi rasul wa bima qala rasul. Keunan mandum. Ha, jadi tapatéh na uroe kiamat pakon? Karena Allah peugah melalui rasul. Ha, kan keunan cit woe. Ha? Tapatéh tanyoe untung jahat, untung buruk itu datangnya daripada Allah. Pak teupeu tanyoe rasul peugah, rasulnya apa ni? Dari Allah, dari Allah cit akhirnya cit berdua. Ha, jadi kembali puncanya itu, sumbernya itu daripada Allah Subhanahu wa Taala dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan dua artinya. Ha. Nyan kan? Soal. Jika kita ditanyai orang, apa arti Islam itu? Jawab, bahwa arti Islam itu yaitu menjunjung dan mengikuti segala perintah Allah dan mengikuti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjauhi segala larangannya. Nyan makna Islam. Tapi lagèe makna takwa takalon nyoe. Takwa kon nyan cit melaksanakan perintah Allah, menjauhi segala larangan, melaksanakan perintah Allah, menjauhi segala larangannya. Nyan makna takwa. Kon sama cit ngon nyoe ti. Hana beda. Ha, nyan berarti agama. Ha. Islam noh. Ha, itu arti Islam. Nah, lagi ya? Kue telang dia. Imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Melaksanakan yang diperintah, menjauhi yang dilarang. Nyan keuh nyan Islam. Maka jih bateue iman tanyoe keutika tanyoe hana patéh peurintah Allah. Bateue Islam tanyoe hana Islam lé. Na 11 peue 10 boh peukara nyang menyebabkan batal Islam geutanyoe. Salah saboh jih, ya kan? Berlaku seperti orang kafir. Berlaku seperti orang kafir. Hanjeuet peuserupa droe tanyoe lagèe ureueng kafé, hanjeuet. Pakèk-pakèk ureueng kafé, hanjeuet. Kafé Islam tanyoe. Ha, keujeuet hanjeuet maén-maén bak agama tanyoe. Leubeh gèt ikot sunnah Rasul nyang ka teuntèe. Ha, pakèk bajèe raya-raya, nyan sunnah Rasul. Baju gamis, ha? Pakèk surban, ya, itu cuma aku malam. Han teuntèe lom, ureueng surban teuntèe lom. Ai tanyoe. Nyang ka lheueh meuseujid tamadum, seutang kudu. Jadi watèe seumayang asa nyan, hana meusoe imum, imum rawatib hana. Bah, ya that bak meuseujid hana imum rawatib. Kadang yue hana, imum rawatib sidroe that. Kadang-kadang na sidroe pakèk surban raya. Pakèk bajèe putéh kan. Pakèk nyan lom atau pulok ke ureueng Arab awé ya. Ya. Ék nyan, dia pergi ék nyan. Rakaat pertama beres that. Rakaat dua meucawa tu, kai maghrib teurang-teurang. Kupai kumpung. Baik, cok, baik, bilang. Habis berarti seumayang gok ni. Kumpung mau bagi. Kita nyoe beres ke? Seutang kudu. Nyan kejadian bak masjid Tamadun. Masjid Tamadun. Oh, Thailand kudu. Ma kudu jamé pandai na bri ligau ina. Ya. Jamé. Ada itu nyok pian ada jeuet. Na gok pat boti. Ada jeuet. Nyan kah. Kah. Soal. Jika kita ditanyai orang, "Apa arti ihsan itu?" Jawab, bahwa arti ihsan itu yaitu berbaik cinta rasa serta tulus ikhlas, yakni menyempurnakan keelokan suatu sifat kemudian daripada diperolehnya. Nah. Nyan kamoe ho, kan? Hana lom. Nyan payah cari, ya. Ya. Kah, ulang. Ya, apa arti ihsan itu? Jawab, Bahwa arti ihsan itu yaitu berbaik cinta rasa serta tulus ikhlas. Beugét akhlak tanyoe. Kon cuman gét mantong akhlak tanyoe, tapi na nilai keikhlasan karena Allah Taala. Nyan berarti ihsan. Meunyoe idéh kiban buet idéh. An ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam tara, walakinnallaha yara. Beribadahlah kamu seolah-olah kamu melihat Allah. Hah? Beribadahlah kamu seolah-olah kamu melihat Allah. Fa in lam tara, maka jika kamu tidak melihat Allah, walakinnallaha yara. Tetapi yakinlah kamu, Allah itu melihat kan? Allah sedang memperhatikan kamu. Nyan ihsan. Beugét, beugét kiban? Beugét. Peue na iktikeuet tanyoe. Beugleh iktikeuet tanyoe. Ah, nyan berarti berbaik, ya kan? Berbaik cinta rasa. Beugét iktikeuet tanyoe. Serta tulus ikhlas tanyoe kepada Allah Taala. Nyan makna ihsan. Arti jih peue nan? Boh geuteupeue lé Allah Taala, boh hana, meunurot tanyoe. Mana mungkin hana geuteupeue, kan? Meunurot tanyoe, boh geuteupeue, boh geukalon, boh peuduli, boh hana, geutanyoe tetap yakin bahwasanya Allah itu sedang melihat kita, memperhatikan kita. Lagèe nyan. Bak ureueng chik tanyoe lagèe nyan cit. Ihsan juga kita kepada orang tua, wa bil walidaini ihsana. Ihsan cit tanyoe bak ureueng chik tanyoe. Peu kheueh mak tanyoe, yah tanyoe geuteupeue tanyoe teungoh beuet, peue hana geuteupeue, hana peureulèe teupeue ureueng chik tanyoe. Penting tanyoe tetap tabeuet. Tetap tanyoe berbaik serta tulus cinta rasa kita, ya kan, kepada orang tua kita. Ikhlas tanyoe melaksanakan perintah ureueng chik tanyoe. Nyan makna ihsan kepada orang tua. Peu kheueh mak tanyoe mantong na, peu kheueh mak tanyoe hana lé, tetap tanyoe sama berbaktinya kepada kedua orang tua kita. Nyan makna ihsan kita kepada kedua orang tua kita. Nah, peu kheueh geuteupeue lé gurèe tanyoe, peu kheueh hana geuteupeue lé gurèe tanyoe, tetap kita melakukan apa yang diperintahkan oleh guru kita. Lagèe Nek Abu Geumbaro, Abu Babu Salam. Almarhum. Gobnyan watèe peurintah lé gurèe nyoe, tanyoe gotong royong nyoe. Gotong royong nyoe. Awak laén bah hana gurèe akai. Duek inoe, duek udeh. Meubantok gurèe keureuja lom, gobnyan hana. Hana peureulèe teupeue gurèe kalon lôn peue hana kalon, peurintah gurèe geupeubuet bandum nyan. Dari phôn kon keureuja sampai selesai. Hana mamèh akai. Nyan ihsan kita kepada guru kita. Sehingga gobnyan geujok kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini dia. Abu Ibrahim Woyla. Mah punya peugah di kalon nyoe. Gobnyan watèe beuet gobnyan, ya kan? Geucuba lé gurèe gobnyan. Ya kan? Geutik bukan peulintik, peue peulintik, peue peunitik. 100 neuk. Geutik lam naleueng. Geuyue peutapak 100 neuk nyan. Han geuwèh nyan, meunyoe gohlom habéh 100 neuk. Awak laén lahé dah mita, awak laén. Ya, nah. Nah, hai, kalon nyoe. Tapi lagèe nyan lah. Tapi hana malém ya. Tapi duek nan geujok keramat lé Allah Subhanahu wa Taala. Kelebihan, eh? Nah, mau keu makna ihsan beuna. Berarti berbaik cinta rasa serta tulus ikhlas kita kepada Allah Taala. Nyoe keuh makna ihsan kita kepada Allah. Nah, boh, geutanyoe pokok jih tateupeue geutanyoe Allah pasti kalon, kalon tanyoe. Masalah kalon hana kalon nyan kon urusan tanyoe. Nyang tateupeue Allah melihat kita. Tapi, ha, geutanyoe cit tugaih tanyoe berbakti kepada kedua orang tua. Persoalan orang tua tahu atau tidak, nyan laén persoalan. Na mak, na adék, na kak, han, piléh lôn tugaih lôn, lôn ngon mak lôn, kon tugaih lôn ngon bang ngon adék lôn. Adék keudeh hana peureulèe, bah lôn nyan ureueng chik lôn. Nyoe kah kamoe teupeue nyan ureueng chik, berarti kah ureueng chik lagèe. Geutanyoe ka hana mantong na abang, keupeue lôn man. Mantong na adék, keupeue lôn. Hana peureulèe adék, hana peureulèe aduen, tanyoe kiban. Kita tetap berbuat baik kepada kedua orang. Hana peureulèe teupeue bang tanyoe hana dong mak tanyoe, adék tanyoe hana dong mak tanyoe, hana peureulèe teupeue nyan. Nyang peureulèe teupeue tanyoe berbakti kita kepada kedua orang tu. Adak jeuet cit beutanyoe, weh bang, weh adék, mak nyan bah lôn uroe, dak jeuet lagèe nyan. Bah toda ureueng lagèe nyan. Ada. Berarti kalau berbakti lom kepada kedua orang tua. Nyoe keuh makna berbakti kepada kedua orang tua. Tanyoe ban sakét mak tanyoe, ka jak tueng gob. Nyoe na péng, jak sewa gob. Artinya bukan kita yang urus orang tua, orang lain kita upahkan dia. Hana tahu cit keudroe nyoe. Lé mak tanyoe ngon nyan droe guru tanyoe. Hana geupeu-upah bak gob. Ha, tapi tanyoe tapeu-upah. Pakon peu-upah? Jijik kita kepada orang tua, jijik kita kepada kedua orang tua kita. Ha, nyoe keuh berarti kita belum termasuk anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Hana lom ihsan tanyoe bak ureueng chik tanyoe. Ucit beusama lé tanyoe. Watèe na ureueng chik tanyoe, watèe hana lé ka meuninggai ureueng chik tanyoe, sama kita berbakti kepada kedua orang tua. Na pernah geupeusan, "Neuk, meunyoe hana lé mak singoh, adék kah lagèe nyoe." Sama, na mak hana mak, sama kita. Tetap kita itu mengurus seperti apa diamanahkan oleh orang tua kita. Hana peureulèe keu geuteupeue lé mak tanyoe. Penting tugas kita berbakti kepada kedua orang tua. Ikan nyoe bah apa ni mak tan lé, yah tan lé, tahu tak lah. Ya kan? Hanjeuet lagèe nyan. Nyoe keuh makna kita berbakti kita kepada kedua, ihsan kita maksud dia, ihsan kita kepada kedua orang tua kita. Nyan nan deh. Nah, kadang na aku bertanya, berarti kesimpulan sementara bahwasanya soal jika ditanya orang, yang pertama, mana yang dinamakan iman, kan agama, berarti ibarat menghimpunkan yang empat. Meunyoe ka terhimpun peuet boh nyan, nyan kana agama geutanyoe. Tapi apabila salah saboh nyang peuet nyan hana, maka golom terhimpun lom peuet boh nyan, belum golom geupeugah tanyoe ureueng meuagama. Maknanya agama Islam. Ha, beuna iman, Islam, tauhid, makrifah. Makna iman percaya kepada Allah, makna Islam patuh kepada Allah, makna tauhid mengesakan Allah, makna ihsan berbuat baik kita kepada Allah, berbaik sangka kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, nyoe keuh banmandum. Ha, iman, Islam, tauhid, makrifah, baru kita disebut orang yang punya agama. Nah, kayak nama tu waktu. Nak bertanya, yuk, silakan. Silakan, Pak Abon. Balik. Abon Pak Lia. Tanya umpan, beri krim nai. Siapa dengan apa? Nyan berarti jih na ideuek mak jih, ya? Ha, ha. Oh. Kan, udah mak tu. Ya, jadi tanya ni deh. Peugah na. Nyan na kuku nak peugah mai tu juga. Wah, halo, Bu. Ji keupeue lé gob nyoe tanyoe na tadeuek mak di rumoh. Masa tanyoe nyoe cit tu'oh lé gob. Alhamdulillah, tolong tak. Betul ya. Betul ya. Kau dia dah. Hidup di peti. Tingkah laku tanyoe lam uroe-uroe itu'oh baca lé gob. Tanyoe lagèe nyoe keuadaan lam masyarakat, itu'oh lé gob. Maka, beugèt keuh akhlak tanyoe lam masyarakat sehingga ikalon lé gob gèt tanyoe. Ha, na keusan nyang gèt. Tapi meunyoe tanyoe beungèh-beungèh, nyan pasti rumoh beungèh-beungèh cit. Bahasa hana gèt, berarti rumoh bahasa lagèe nyan cit berarti. Ha, jadi mencerminkan di rumoh nyan, berarti ketika tanyoe di masyarakat, itu'oh lé ureueng nyang muphom nyan, itu'oh tanyoe pakriban di rumoh. Ha, maka pandai-pandailah kita bermasyarakat. Ulang dia rahmat. Rahmat, Ipan. Ha, jadi, inoe teumpat meurunoe. Ha, jadi, bèk bosan-bosan. Ha, watèe trok watèe mulang, mulang. Watèe trok watèe beuet, ék beuet. Ha, meunyoe ék trok geuh ék beuet, tanyoe teungeut. Ha, ya. Ha, nyan kan hana gèt beuna, ya. Ha, ti watèe ék beuet, ék beuet, watèe teungeut, teungeut. Bèk meujaga-jaga tanyoe. Oh, gob meujaga bah gob inan. Tanyoe tugaih lheueh beuet, istirahat, teungeut, na persiapan pih teungoh lom. Ha, bèk teuteutap ureueng laén. Ha? Ha, tanyoe na tugaih laén teungoh. Gob na tugaih laén. Takheun na, gob ék beudôh beungoh, tanyoe ék beudôh beungoh. Hana peungaruh ureueng laén bak meujaga. Tanyoe rayeuk peungaruh, ék peugah lé gob. Bah tungkét-tungkét teungoh. Ah, Rahmat, kan? Ipan, kan? Ah, lagèe nyan mati. Ah. Pernah kamu tanya lanjut dengan Lupi, nyan keuh nyang lupi berarti. Ai ujeuen tak tahu. Ujeuen cit lupi ni. Ana at-taqwa hahuna, kon linoe. At-taqwa hahuna. Di sini. Kon linoe. Ka? Gelap. Hana meunyoe lah. Kah, lanjutkan tu. Kah. Kah. Berarti ihsan kali. Nyan keuh nyang makna berbaik cinta rasa serta tulus ikhlas, yakni menyempurnakan keelokan suatu sifat kemudian daripada diperolehnya. Uban lé geutanyoe kana sifeuet gèt akhlak, nyan merupakan penyempurnaan daripada iman geutanyoe. Sebab idéh keuh makna tasawuf. Ha, inan keuh makna tasawuf. Makna tasawuf nyoe kon tapeugah-peugah lé geutanyoe, tapi meusifeuet bak geutanyoe. Ha, nyan makna tasawuf. Keutika tanyoe watèe dikheun lé gob han lé beungéh, keutika dicaci lé gob han lé teupèh, keutika, ha, gob dipoh tanyoe han roh tabalah, inan keuh makna tasawuf. Ha, tapi meunyoe ikheun lé gob tiga, takheun gob 30 ga, nyan kon hana tasawuf. Igob hana tateupeue ka tapakat mupang ngon gob. Igob hana tateupeue ka tapakat mupang ngon gob. Nyan meunyoe na ureueng peukaru tanyoe teuk talawan. Talawan, gob hana tateupeue. Ka tapakat tanyoe kon-kon. Ya kan? Igob keudroe-droe, tanyoe ka lé pupu. Nyan berarti hana gèt nyan. Ha, nyan hana tasawuf nyan berarti. Ha, keucit 'oh ilawan lé keu igob lé gob, bèk riôh. Nyan tasawuf lagèe nyan. Hana peue Tuhan balah deungoe. Nyan tasawuf berarti. Nyoe gob tateupeue ka tapakat mupang gob. Ya kan? Nyan tasawuf berarti ya. Berarti kon peugah-peugah tasawuf nyoe. Perbuatan. Buet tanyoe keutika ikheun lé gob, ipoh lé gob, han roh tabalah, han beungéh keu gob tanyoe. Keutika ipoh tanyoe, ikheun lé gob, dicaci lé gob, hana beungéh tanyoe. Malah seunang tanyoe taikheun lé gob. Pakon? Deuh bak tanyoe, ikheun lé gob lagèe samadiah geutanyoe. Lôn kukheun keu Teungku Sani. Ha? Uba kukheun keu Teungku Sani, nyan peue pahala lôn jok keu Teungku Sani. Maka teukhém Teungku Sani, alhamdulillah, tapeugah lom. Ka neujok pahala keu lôn, kon nyan tapeugah. Nyang keuji, oh, tasawuf han beungéh. Watèe geukalon gob kheun, gob caci, nyan geukalon nyan pahala. Itu orang tasawuf. Jadi han balah-balah nyan. Ya, benar. Kita yang pahala babah agak. Ha? Peugah ngon kau nyoe ada pahala. Han jeuet cit. Meunyoe meudesya. Meudesya gob kana tanyoe, tanyoe meudesya cit. Han jeuet cit lagèe nyan. Ha, bucit tanyoe bèk peugah salah sehingga meudesya gob. Bucit tanyoe teutap peubuet nyang beutôi. Ketika Ikai gob, ikalon tanyoe hana galak, ya, berarti nyan tanggong droe jih berarti. Ha, tanyoe kana pahala tadi. Ha, nyan keuh nyoe makna tasawuf berarti. Ha, ketika ikheun lé gob, ipoh lé gob, kan? Tanyoe hana beungéh, teukhém malah tanyoe, nyoe keuh makna tasawuf nyang seubeuna jih. Nyoe keuh nyoe makna tahan disakiti tapi tidak menyakiti. Kon peugah-peugah mantong tahan sakiti tidak menyakiti. Geulai peutakét ka keu meubalah gob. Nyan kheun-kheun mantong nyan. Kalau misal jih ngon ka hana tabalah, sampai meninggai roh, nyan syahid cit, ah. Berarti double kan, tasawuf nam temu syahid. Nah, kah kalau jih laén. Ka teupeue maté tanyoe nyan hanjeuet cit. Berarti, Nyoe Quran ikheun ka han maté tanyoe. Meunyoe parang iba, nyan ka maté, nyan pih plueng nyan. Bèk dateueng droe. Bèk dateueng droe. Nyan maté poh droe nyan ka teupeue bak parang. Berarti plueng. Eh, lo hana peue lo tasawuf. Tak ju lo hana peue tasawuf. Ha? Dah, nyan poh droe namanya. Ka teupeue bak parang. Berarti plueng peue lawan? Plueng lé. Plueng. Bèk lawan ilèe. Hana meuho plueng lé, baru lawan. Nyan syahid. Nyan talo. Syahid nyan talo. Nyang meunang, maté gob. Nyang meunang, maté gob. Karena wajéb bela tanyoe, lam tabela tanyoe, maté gob. Nyan maté hana urusan tanyoe. Hana itamong lam pembunuhan tanyoe. Nyan tamong dalam membela diri. Ternyata maté tanyoe, nyan berarti hana itamong dalam poh gob. Tapi kalau dalam kasus nyang salah tanyoe, kon cit tanyoe salah. Nyan tanyoe nyang lé parang. Nyan salah tanyoe berarti. Salah tanyoe. Nyan salah tanyoe. Jadi tanyoe bèk pupo ni. Bèk peubloe. Meunyoe gob peubloe, tabloe. Bèk tapeubloe. Nyan ka tanyoe peubloe ya. Ma peuhai bloe lé gob, ma keubelah maté gob, ah. Nice. La ilaha illallah. Karena na seubab nyang harôh beungèh cit nyoe. Oh, na seubab harôh beungèh cit nyoe. Nyang hana beungèh mandum nyang rumoh pula. Nyang hana beungèh mandum, ah. Karena lam terus kena telah tu heboh seubab pula. Nyang keulhèe nyoe. Harôh beungèh cit nyoe. Nyang hana beungèh mandum nyoe, ah. Rumoh. Hana normal. Hana bereh, eh? Hana bereh. Nah, kan? Tak nampak. Ha, nyoe keuh berarti nyang peureulèe peugah bahwasanya lé geutanyoe nyoe keuh tulus ikhlas peunoh menyempurnakan keelokan suatu sifat. Ha, kemudian daripada diperolehnya. Bèk kheun mantong tasawuf. Ha, nyoe keuh memperbagus keelokan sifat meunoe. Tapeubuet lé geutanyoe kon kheun mantong. Tateupeue lé tasawuf. Tapi hana tapeubuet lé geutanyoe. Nyoe beutapeubuet tanyoe. Nyoe keuh nyoe makna memperbagus keelokan akhlaknya. Ka tateupeue, tapi tapeubuet, taamalkan, nyoe keuh makna tasawuf meunoe. Ya. Mungkin wajah ji, ya. Mungkin tu, nah. Betul ke tak? Kah. Nah. Soal jika kita ditanyai orang, apa arti tauhid itu? Jawab, bahwa arti tauhid itu yaitu mengesakan Dia sekira-kira tiadalah diperoleh sekutu daripada yang diesakan bunoe. Makna tauhid mengesakan Allah Taala. Dengan sekira-kira tidak ada yang sekutu bagi yang diesakan. Allah ni kon teumpat meulakée. Ketika Allah nyan tajadikan tempat kita bergantung, tempat kita meminta, maka janganlah meminta kepada selain Allah. Ketika Allah itu zat tempat kita bergantung, jangan menjadikan makhluk ini sebagai tempat bergantung. Tanyoe tapeugah Allah nyan teumpat meulakée. Ya kan? Tapi tanyoe masih berharap kepada manusia, tidak pernah berharap kepada Allah. Peugah mantong berharap bak Allah, tapi hantom pernah berharap. Peugah mantong. Ka taki bak Allah. Tapi, apa? Mantong ya. Ya kan? Ya, nyoe hana keumah, nyoe hana keubeutong Pak Bupati. Nyoe hana Pak Bupati nyang keumah tanyoe. Ka pangkat deungon lôn. Ata peugah bunoe bak Allah, bunoe buet bak manusia, nyoe berarti hana sesuai berarti. Ha, maka nyoe, ha, hanjeuet ngui berarti lagèe nyoe. Ha. Nan hana mengesakan Allah Taala. Hana beutôi lagèe nyan. Di watèe peugah mengesakan Allah Taala, Allah nyang memelihara tanyoe, beutôi-beutôi tanyoe hana yö peugah laén. Nyoe peugah lé Pak Bupati, nyoe teungoh meungoh harôh phon teuh jih, ha? Nyoe hana pinah lé, pinah ju lé. Ha? Hana peue kan? Nyoe harôh tamong partai PA teuh jih peugah. Agak ke PA. Nyoe harôh tamong PA peugah. Ha. Tanyoe hana tamong. Lalé beuet-beuet uroe nyoe. Ha? Hana meuyö pih geutak gobnyan. Berarti hana pengaruh gobnyan. Maka ka jelas kita semuanya itu diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun gob kadang teuk nyan geuatur lé gobnyan untuk Aceh Barat. Ha, tapi hana yö tanyoe keu diatur lé gobnyan. Kita tetap pakiban geuatur lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe makna mengesakan Allah Taala. Tauhid tanyoe na tu bak sagoe. Hantu bak sagoe. Peugah mantong. Peugah mantong, mengesakan Allah. Tapi mantong yö tanyoe keu laén Allah. Ha. Mantong yö keu burông. Mantong yö keu burông nyoe. Burông laén, burông licén. Apa? Burông merpati. Kan licén mati. Itanyoe peugah hantom takot keu Allah, tapi keu laén takot cit. Padahai peugah takot keu Allah, tapi hana takot meulawan Allah. Ha kan? Keu laén peugah hana takot, padahai keu jih takot. Mantong yö keu burông, bunoe lagèe peugah bunoe. Ya kan? Mantong yö keu hantu. Bukan hantu likot nyan. Padahai banmandum kon. Ya. Nyan ka meuho lé. Meuho lé. Nyan makna mengesakan Allah Taala. Tapeusaboh Allah Taala, tapeusidroe Allah Taala, hana tacok nyang laén seulaén Allah Taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkaulah yang aku sembah dan hanya kepada Engkaulah aku minta pertolongan. Tameulakée seucara adat jeuet bak nyang laén. Tapi hakikat meulakée nyan bak Allah Taala. Nyan beumeunan jeuet. Ha? Nyoe ka cit meulakée bak nyang kon Allah Taala. Bak keunyan meusaboh, meutabuk saboh, likot lé jih. Nyan ka jeulaih nyan. Nyan ka tapeudua Allah Taala. Nyan ka jeulaih artinya. Ha. Ataupun lagée tanyoe, nyoe han keumah hana tapeutô bak awak rayeuk. Anggota dewan pih tak leuh tanyoe. Ya, hanjeuet lagée nyan. Ma meunyoe mupok, jeuet lakée lampu. Tapi nyoe lam até lagée nyan, nyan hanjeuet sama dengan menduakan Allah Taala. Han keumah nyan hana tapeutô bak anggota dewan. Ha? Han lheueh tanyoe teuh. Jadi, Teungku, hanjeuet lagée nyan. Jadi, Teungku, kon meusikap masalah nyan lam saboh dayah, sidroe pimpinan nyoe hana peugét poso, tah han lheueh dayah nyoe. Hanjeuet lagée nyan. Nyan hana beureh berarti iman nyan. Na tercantum saboh kamoe ideh memang awaknyan teungku proposal. Awaknyan meuolah undang kerja. Masjid Gunong Meuh. Ya. Nyan murni masyarakat Gunong Meuh dan sekitarnya. Ka lheueh masjid sithon geupeugah masjid, meutoh-toh gampông nyang ék peugah sithon saboh masjid. Ka lheueh masjid nyan, cukôp lagak inoe. Ijak Pak Ramli keunan, gohlom habéh seulaweuet lom watée uroe Jumat. Sallallahu. Gini, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan ada dengar seulaweuet. Payah keu assalamualaikum dua geuteuk. Ah, habéh seulaweuet meunoe. Meuka pungo. Jok péng 30 juta. Tapi aku peugah proposal. Hana peduli pila guna ni. Hana peduli. Tolong hana cok péng. Ha, mereka arah masjid ni. Ilèe na guci. Ilèe na guci ilèe. Gunong Meng. Gunong Meng, Alulok. Gampông Alulok. Alulok ulèe nyoe ngon Alulok blah deh beda. Alulok blah deh Layung. Layung. Alulok ulèe nyoe Koi 16. Ha. Ka bak tagoe bak simpang nyoe Alulok, gampông Alulok, ibeh pi gampông Alulok. Dua galon ular rakyat. Dua galon rakyat, dua galon. Ha, meunan, ya. Ha, berarti tanyoe, meunyoe tanyoe mantong berharap kepada selain Allah Taala, nyan berarti tanyoe belum mengesakan Allah Taala. Kan? Nah, maka tanyoe jangan berharap kepada selain Allah Subhanahu wa Taala. Maka peue mantong tanyoe tetap kita minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah. Na memberi bekas usaha tanyoe hana. Nyoe ka beureh teungoh, nyoe ku keureuja buat bam-bam bok keureuja teungoh. Nyoe pasti lheueh teungoh hana. Lheueh nyan kon ngon keureuja tanyoe. Ha? Ha, nyoe bak akai nyoe kon Muma. Muma. Ha, ternyata nyang peulheueh goe laén keu lheueh. Kaya dah usaha, entah goe laén nyang peulheueh. Hakon cit tanyoe buet tanyoe. Ha, berarti buet Allah cit peulheueh. Ha, geupeulheueh cit melalui ureueng laén. Nyang peureulèe peugah bukan bak tanyoe cit berarti. Ha, maka oleh karena nyan, maka nyoe keuh lé geutanyoe, ha, makna mengesakan Allah Taala, ha, berarti dengan sekira-kira hana sekutu, hana yang sama dengan Allah Taala. Ha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkaulah yang kami sembah dan hanya Engkaulah yang kami minta pertolongan. Maka hanjeuet meulakèe bak selain Allah. Jeuet bak manusia talakèe, tapi hakikat jih bak Allah. Payah meudoa watèe malam, "Ya Allah, beuteubuka keu até jih." Ah, bak Allah meulakèe watèe. Secara adat bak manusia. Nyoe na kutik proposal geude saboh. Malam payah meulakèe bak Allah saja. Nyan baru beureh saja. Karena secara iktikad jazam katanya memang han syirik, ya. Han syirik. Sebab bukan malam na usaha meulakèe bak Allah Taala. Beuteuhah keu até jih, ya Allah. Ha? Ha, melalui gobnyan, ya Allah. Geujok keuh teubuka até supaya geubantu teumpat tanyoe. Ha, meunan. Nyan tameulakèe bak Allah supaya geupeuhah até ureueng-ureueng nyan nyang punya kekuasaan watèe nyan untuk membantu pembangunan geutanyoe. Nyan tameudoa bak Allah. Hanjeuet lakèe tulông, jeuet lakèe tulông untuk engkeu bèk gadoh buet Allah. Beudeuh buet Allah. Ha, alhamdulillah, ka geubuka até jih lé Allah. Ha, ka beudeuh buet Allah. Ka geubuka até jih lé Allah. Ha, berarti deuh buet Allah. Alhamdulillah. Ha, tapi nyoe hana lagèe nyan, berarti deuh buet jih. Oh, mak katok jih bunoe jok, untông lah jih dah hana ka. Hana ka mampéh ka bohong. Untông dah toh jih, ha, kan? Nah, jih keu nyan. Nyan ka buka-buka beutôi nyan. Oh. Hana keu lagèe nyan. Memang hék that nyoe. Ha? Pada mengesakan Allah Taala. Engkeu jeuet meunyoe hana ilmu tauhid, salah marit jeuet keu kafir. Nyoe hana ilmu tauhid, salah marit jeuet keu kafir. Cit bacut padahai salah, langsung jeuet keu kafir. Ha. Untông na dah hana. Ha, na kafir nyoe. Karena gadoh buet Allah, nyang deuh buet jih, untông na jih. Bak peugah untông na jih, gadoh buet Allah, nyang deuh cit buet jih. Salah marit jeuet keu kafir. Syirik kita sama dengan menduakan Allah Subhanahu wa Taala secara tidak langsung. Ban lheueh tsunami cukup ramé tulông tanyoe ureueng kafé. Peue tapeugah bak droe, untông na ureueng kafé nyang tulông tanyoe. Awak Islam peue lita tanyoe. Sampai rumoh lôn, bèk raya rumoh peuduli tan keu lôn. Kaphé jih phon lôn. Teugok akai jih. Nak hanjeuet kheun lagèe nyan. Karena peukon, kon jih nyang tulông nyan. Allah Ta'ala. Melalui ureueng kaphé nyan. Hanjeuet deuh buet makhluk, cit beudeuh buet Allah Ta'ala. Nyan berarti beureubeureh. Nyoe ureueng peugah untông na jih NGO nyan. Kon NGO tamong lé. Nyoe hana NGO kaphé nyan, ka keuh tanyoe deuk tanyoe. Hana tapeuduli. Sampai rumoh lôn, saboh agama, saboh nek kamoe lom lah. Bèk raya rumoh, meuduli tan kamoe, jih keudroe mangat teunang i kamoe. Hah? Hana nyang peuduli pih. Ah, pane na, hana jeuet meunyoe Islam. Jok that akai ureueng kaphé. Nyan hanjeuet kheun nyan. Murtad nyoe. Oh, jeuet murtad tu. Jeuet murtad nyoe. Rot ta murtad nyoe, rot ta balek huköm. Rot ureueng kaphé. Padahai lagèe ureueng kaphé. Rot na murtad tanyoe, rot ta balek huköm Allah Ta'ala. Huköm Allah pun hana gèt ureueng kaphé. Tapeugah tanyoe gèt ureueng kaphé. Tabalek huköm Allah Ta'ala, murtad kita. Hanjeuet tabalek huköm Allah Ta'ala. Ureueng kaphé teutap hana gèt. Sebaik apapun dia, tetap dia itu tidak baik. Bukti nyata hana gèt, geupeutamong lam neraka. Nyan bukti orang kafir itu tidak baik. Maka jangan sekali-kali kita mengatakan baik orang kafir. Seburuk apapun orang Islam, tetap baik dia. Tibrok-brok dah mantong jih ureueng Islam, tetap dia itu baik dibandingkan orang kafir. Kalau misalnya kita Ilmu zina na, cok tagok na, pembunuhan pih na, mabok pih na jih. Tagak ngon kafé, mantong gak jih, pakon, mantong dia mengaku dia Allah sebagai Tuhannya, Rasul itu sebagai nabi, sebagai nabinya. Mantong gak jih, beda kafé geujok nikmat lé Allah Taala, hantom pernah gakui Allah Taala itu sebagai Tuhannya. Na jih nyan kana rasul, baginda rasul, tapi hantom pernah gakui rasul itu sebagai nabi, nabinya. Tiga gak tak ureueng kafé, mantong brok jih daripada, ha? Mantong gak brok that jih daripada sejelek-jeleknya orang Islam. Gak that mantong orang Islam yang mezina, ya kan? Dan bèk mezina rumah tengok. Ya, bukan itu lagi kan. Bèk cit. Tapi lagèe nyan dah, hana gak ureueng kafé nyan, mantong gak tibrok-brok orang Islam, mantong leubeh gak orang Islam daripada sebaik-baik orang kafir. Lagèe nyan. Perbandingan. Perbandingannya. Ka murtad dah peugah gak ureueng kafé. Hanjeuet peugah. Meunyoe tatipu awak Kristen, awak non ya. Cok péng jih, 10 juta gitu ya. Nyan hana niet tabayeue droe, nyan kiban Allah. Hanjeuet, tetap mutang nyan, hanjeuet baik besar nyan. Hanjeuet buet peungeut droe. Walaupun dia itu orang kafir sekali. Nah, hanjeuet. Kecuali bak jalan perang tu. Nyan dia, nyan dia paling peungeut musoh dia. Ya, laku. Nyan peperangan. Sebab na kafé nyang geulindungi lé Rasul. Meunyoe neupeukaru ureueng kafé nyan, tapi lagèe neupeukaru lôn kheun Nabi. Hanjeuet karu kafé nyan, kafir zimmi bak kita. Kalau misalnya jika menghina Islam, masalah Nyan baru. Nyan payah koh takue jih nyan. Itinggai lam nanggroe tanyoe, ipeukaru tanyoe. Ha kan? Ijih lam nanggroe tanyoe tinggai. Hana peukaru jih. Pakon jih tinggai lam nanggroe tanyoe, lam gampông tanyoe, ipeukaru tanyoe. Nyan ka payah koh takue jih. Tanyoe tajak nanggroe jih, hana peukaru jih. Nyoe jeuet Teungku, nyoe ka meutu'oh teulah kopi. Jadi na lôn teumé di dalam kitab Matla'ul Badrin. Matla'il Badrin. Geupeugah inan bahwa jeuet meukawen deungon ureueng kafé nyang kafé qat'i. Kiban makna kafé qat'i. Tapi ureueng inong dah kafé nyan. Nyang lôn teupeue kon kafé qat'i, nyang na peuoh lôn kafé qat'i. Tapi kafé kitabi. Kitabi, kitabi. Kitabi, kitabi. Nyang qat'i hana peuoh lôn. Tapi nyang ka lheueh teubeuet-beuet, berarti kafir kitabi, kitab nyang lhèe boh teuk nyan. Taurat, Zabur, Injil. Nyang asli geupeutreun lé Allah. Nyan mantong, nyan kafé kitabi nan jih. Ah, kafé kitabi. Ha, jeuet meukawen ngon awak nyan. Kafé nyang geupeutreun Taurat pada masa Nabi Musa. Zabur pada masa Nabi Daud, Injil pada masa Nabi Isa. Seleubeh daripada nyan, nyan kon lé kafir, kafir kitabi. Cuman na kafé nyan bak jameun jinoe? Jinoe hana lé. Hana lé. Hana lé. Karena Taurat, Zabur, Injil hana lé jinoe. Nah, jadi kafir kitabi yang betul-betul dia beriman kepada kitab Taurat, kitab Zabur dan kitab Injil. Itu namanya kitab kafir kitabi. Makna kitab nyoe kitab nyang geuakui lé Allah Subhanahu wa Taala. Ma kitab awak nyan inoe hana geuakui lé sah oleh Allah Subhanahu wa Taala, mandum hana geuakui lé inoe. Ka dirubah-rubah, ha? Ka Abu Bible tu. Nah, Matius, Yohanes, Barnabas pulo. Ha, kan? Berarti nyoe bak jameun jinoe. Hana lé, hana lé, hana lé awak nyan. Hana lé, kafir kitabi nyoe hana lé. Yang khusus beramal dengan kitab Taurat, kitab Zabur ataupun kitab, salah saboh kitab nyan, nyan kafir kitabi, jeuet meukawen ngon awak nyan. Bahkan jeuet pajoh iteumeuti lé awak nyan menurut kitab Taurat, menurut kitab Zabur ataupun menurut kitab Injil. Nyang disie lé awak nyan jeuet pajoh binatang, nyang disie lé awak nyan menurut kitab awak nyan nyang asli diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jeuet. Jinoe hana lé. Han. Oh. Ma jinoe tren, di Jawa tren nyoe kon kafé hantam kawin. Ya, Jawa model nyan artis-artis deh. Nyoe hana, nyoe teutamah roh hana keren. Ya? Nyoe ka ngon kafé meukawen, nyan ka dak lah. Bisa, tapi dapet Islam kan. Kita Islamkan deh, kita Islamkan dulu, kemudian baru diakadkan nikahnya. Nah, berarti kafir kitabi nyang sah meukawen, nyoe kafir nyang kon kitabi han sah kita nikahi. Nah. Nyan ka, peue laén nyoe? Bacut tu Abi, ya. Nyoe cuman meunang perbedaan di muka. Ya. Apa nyang itu? Ilmu tasawuf ngon ilmu fikih, Abi. Nyan ku beda, Abi. Mesti pat beda. Ilmu fikih ngon ilmu tasawuf. Meunyoe fikih nyoe ilmu syariat. Hukum zahir. Nyang nampak. Oh, nyang deuh mantong. Seumayang wajéb, ya kan? Hukum-hukum nyang limong nyan. Wajéb, hareuem, sunat, makruh, mubah. Tamah dua boh teuk sah ngon bateue. Berarti tujoh peugah ju. Tamah dua boh teuk tujoh berarti. Ha, nyan hukum syariat. Berarti pembahasan jih berkisar kepada hukum. Kalau fikih. Tapi kalau tasawuf itu kepada akhlak. Ha, akhlak tanyoe kepada Allah, akhlak tanyoe kepada Rasul, akhlak tanyoe kepada sesama makhluk. Nyan tasawuf berarti. Jadi peureulèe ileumèe tauhid untuk menyembah Allah, ileumèe fikih untuk tanyoe teupeue hukum bagaimana tentang Allah, tasawuf menjaga akhlak tanyoe dengan Allah, bèk bateue amal ibadah tanyoe bak Allah. Berarti hukum bak fikih, akhlak ngon Allah nyan. Akhlak bak Allah. Ha, cuma akhlak nyan kan dua, hablum minallah dan hablum minannas. Ha, meunyoe hablum minallah tatinggai hablum minannas, nyan berarti hana sempurna cit. Tanyoe ibadah bak Allah, manusia laén hana peduli tanyoe. Sebab membiarkan orang lain berbuat maksiat, kita juga ikut berdosa. Na ureueng peubuet maksiat idéh, ya kan? Tanyoe meutaktik inoe hana peduli bak utang jih Allah Taala. Kalau utang jih, tanyoe meuutang Allah Taala cit tanyoe. Sebab hana tacegah, sebab na hukum idéh secara fikih, ya kan? Amar ma'ruf nahi mungkar. Memerintahkan yang ma'ruf, yang gèt, dan melarang yang mungkar. Yang gèt tapeurintah, yang mungkar adalah perintah tak buet gèt tapeurintah. Nyoe tanyoe kan perintah jikabut tanyoe. Nyan makna amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan berarti hubungan tanyoe ngon Allah dan hubungan tanyoe ngon manusia. Nyan tasawuf. Nyoe fikih nyoe cuma ibadah mantong. Ha, hukum-hukum mantong. Nyan hukum jih peue, nyan hukum jih peue, nyan peue hukum sah peue bateue. Nyan fikih. Ha, amal ibadah, ha. Ha. Meunyoe tauhid khusus mengesakan Allah Taala, nyan tauhid. Ha, jadi ilmu tauhid nyan supaya sah untuk mengenal Allah, ilmu syariat, ya kan, fikih nyan untuk sah beribadah kepada Allah, ilmu tasawuf nyan menjaga ibadah tanyoe bunoe supaya bèk bateue. Dengan ibadah bak Allah. Sebab nyata nyoe hana jaga akhlak, seumayang, seumayang ju, puasa, puasa ju, keu gob pih hana keudo keu. Nyan berarti akhlak tanyoe hana, berarti amal ibadah tanyoe, karena tasawuf tanyoe hana bunoe. Ilmu kesufian na tasawuf ya, kan? Tapi, Tasawuf cit. Nyan ilmu kesufian. Tasawuf, eh? Tasawuf akhlak tanyoe. Tasawuf nyan ilmu jih, sufi ureueng jih. Ha, sufi ureueng jih. Ha, tasawuf ilmu, ilmu. Ada pi, ada pi. Wong ada pi. Ha? Wong ada bot. Wong ada tu ni. Mau duk alai, leubeh dah. Oh, ya dong. Kan leumah dah, apa ni lo? Elo beutegang-tegang bacut lo. Oh, beutegang, beutegang kau beli. Abon nyang udah boleh. Nyang udah boleh. Buka balik. Buka beutegang tu. Tegang, ya. Ya, lah buka lah tegang tu. Baru tadi. Main buat gawat dah tu. Mau nampak minit. Kaji lah, insya Allah, telah itu. Berarti nyang keunan. Kesimpulan geutanyoe pada malam nyoe, yang pertama, masalah mana yang dinamakan agama. Berarti agama nyoe beuna peuet boh. Meuhimpon peuet boh nyan, meutapat peuet boh iman, Islam, tauhid, makrifah, nyan berarti kana agama geutanyoe. Iman, berarti nyan yakin percaya tentang Allah Taala. Islam nyan patéh kepada perintah Allah Taala. Tauhid mengesakan Allah Taala, makrifah taturi Allah Taala. Berarti meutapat peuet boh nyan, inan keuh geupeugah meuagama tanyoe. Apabila salah saboh nyang peuet nyan hana, maka tanyoe gohlom meuagama lom. Peugah mantong agama Islam. Geujik lahé inoe Islam KTP, bak KTP mantong Islam. Ha, kana filem Islam KTP pula. Ha. Jadi, tauhid jazam dengan tauhid khas itu pegang. Ya, nyan bicara itu dibahas. Antara tauhid jazam dengan tauhid khas. Lam kitab pun. Sirus Salikin lah. Lam Sirus mana sih? Mana, ha? Sirus al. Tauhid jazam. Jazam bukan inang iban? Ai, jazam yang umum ni. Tauhid am berarti kon jazam. Jazam tu pun. Bukan nam jazam. Jazam. Sampai ada kalian dah nyan punya jazam kan. Tauhid am ngon tauhid khas. Ha, kon jazam berarti. Nyang dia dengan fikir bunoe. Berarti tauhid am ngon tauhid khas berarti. Tauhid am nyoe tauhid ureueng awam. Nyoe tauhid khas, nyoe tauhid nyang orang sufi. Nah. Nyoe tauhid am nyan ureueng awam, umum. Nah, ai, ukuran taturi Allah Taala, bukti na Allah Taala. Na alam nyoe nyang ka jeuet nyan tauhid, tauhid am. Nyoe tauhid khas hana jeuet lagèe nyan. Hantah tauhid nyoe hana pakai dalil secara qat'i. Ha, beuna dalil Al-Quran, hadis itu. Walaupun sah cit tauhid secara aqli. Nyoe beuna nas berarti. Al-Quran ngon hadis. Dalil naqli. Bukti pasti, ya. Ayat ngon hadis. Qat'i, ya. Qat'i. Ha, putôh, putôh. Putus. Ha, putôh berarti. Beujeulaih. Beujeulaih. Ha, berarti ka geupeugah lam ayat lagèe nyoe. Kon ngon akai tanyoe peuteumé. Ha, nyan berarti nyan tauhid nyang khas. Ha, nyan ka khusus berarti ureueng sufi, ya. Ha, nah, nyan teumé tingkat tanyoe. Tanyoe mantong tingkat am tanyoe. Ha, itu tauhid. Peureulèe geujeulaih tu bèk roh. Tanyoe tauhid am kalau bereh, ka tabloe tauhid. Oh, hana tanyoe tauhid am hana bereh lom. Apalagi tauhid khas. Nyan tingkat ureueng sufi nyan. Ha, wali-wali Allah nyan. Tingkatan khas dan tingkatan wali ngon nabi nyan. Wali-wali Allah nyan tingkatan khas. Tanyoe tingkat am hana teuntèe lom. Salah bloh tu. Salah bloh. Jadi, ham malam jeulaih. Ka keudeh bak khas dah. Ka. Pun ada. Kori lah, bos. Nyan kah, berarti nyan keuh nyan ibarat menghimpunkan nyang empat kesimpulan jih. Nah, kemudian dah inoe toh hukum Islam, toh hukum iman, nyang berarti inoe percaya akan barang yang datang dengan Rasulullah. Seperti jih keudeh meunoe bak Allah, bak Rasul, nyan iman berarti. Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bir rasul wa bima qala, nyan ka leungkap nyan makna iman nyan. Nah, kemudian inoe, apa itu Islam? Berarti tunduk patuh kepada Allah. Nyan kesimpulan jih. Nyoe tanyoe hana patuh bak Allah Taala, nyan golom na lom Islam. Peugah mantong lôn agama Islam, peugah hamba Allah, tapi hana buet lagèe hamba Allah, hana. Lagèe hamba hantu nyoe. Buet nyoe lagèe hamba hantu. Hana sagai mubacut lagèe tapeugah hamba Allah. Hana. Nah, peugah hamba Allah, tapi bak jalan Allah hantom seudeukah. Hah? Ha, je. Ingat lu, ingat. Ureueng tok gaboh, ni kiban hukum ureueng gaboh? Tok gaboh. Ha, tok gaboh. Tusuk dabus. Debus, debus. Debus. Tusuk debus. Debus dengku pada dia. Kiban hukum? Kan dia tanya kan? Musyrik, beriman. Nyang keuh na meunyoe ngon Iblih nyan, ha? Nah, hana mungken hai pajoh. Teuntèe na barang laén nyan. Na pawang. Na pawang keuh? Pawang nyan hantom meungon. Hana mungken han putôh. Sebab secara ileumèe, secara adat ileumèe na lhèe boh. Ileumèe syar'i, adi, akli. Ha? Ileumèe syar'i toh keuh ileumèe syariat peufikir. Ileumèe adi toh keuh adat. Akli toh keuh teurimong Allah Taala akai. Adat toh na adat, bak adat air membasah, api membakar. Kan nyan adat, yang tajam melukai. Nyoe ka hana melukai. Berarti na peue laén nyan. Hana mungken Allah. Nyoe Nabi Ibrahim nyoe Allah. Nyoe Teungku Him. Nyan kon Allah nyan, Iblih berarti. Tapi na lôn deungoe dari murid Abu Syam, dalam video. Tentang ileumèe-ileumèe nyan. Jeuet pakai tetapi bèk mengkadimkan ileumèe nyan. Tapi lah doa. Kan berarti meunyoe ka mengkadimkan atra nyan, berarti ka ngon iktikad langsung keudeh kan. Tapi meunyoe hana mengkadimkan atra nyan. Inoe kon nyan tu. Bak takot kon nyoe, ngon peue laén amai, mak amai ngon peue laén tan. Nyan teumakot nyoe. Iblih ngon untuk lôn. Ngon Iblih untuk lôn. Ha, sebab nyoe inan ka, apa? Berarti itu syirik kan? Ha, ka, nyoe ka meungon, ka jeulaih nyan, ka menduakan Allah Taala nyan. Ka lakèe tulông bak Iblih berarti. Mungkin lôn tampom nyan. Geupeugah bèk mengkadimkan atra nyan keu nyan. Walaupun geutanyoe tameungon ngon barang nyan bunoe, bèk sampai jatuh tanyoe di barang nyan. Oh, cit ka pasti jatuh tanyoe. Jadi ka mengharapkan balasan ni. Ya. Nyang selain Allah mandum mengharap balasan. Nyang hana mengharapkan balasan keu Allah Taala keudroe. Nyang kon Allah Taala mandum peureulèe balasan. Nyang keu hana peue puja ureueng laén. Tok dabu tingkat tentu tok hai baju. Itimbak lom tu hai baju. Hai baju. Mata, ibu dapur, memek, memek. Lôn na kalon duit dimbak. Lôn na cit. Mata tu na cit kau hai baju. Ya. Karena ureueng-ureueng habéh mata pintu. Hancur mata pintu. Hai baju. Apui beda. Mata konflik baju tunggu. Ha? Mata konflik baju. Ha? Bah nyang syirik nyan nyang keu nyang bagian teumuja nyan, nyang ka syirik. Nyoe keu na nyan keu nyoe. Nyan keu nyan dah doa. Nanti dah kalon lom lé, memang. Jadi kesimpulan jih Teungku Rajaman, apabila jih nyan mati na unsur jih meungon ngon jih bunoe, kan? Ka geupeutuwa Allah Taala nyan ka jeulaih syirik. Tapi seulama jih nyan hana menduakan Allah Taala, mantong jih nyan tetap imannya kepada Allah Taala, nyan cuma lakée bantuan untuk sebagai sahabat, nyan hana peue. Teungku, meunyoe yakin kepada jimat, gadôh Allah Taala, lanjut. Ha, jadi peugah bunoe, teulak tok ngori. Oh, no, ma mangat tak, mudah tak fikir dalam cincin nyoe. Nah, tengok pakai lam nyoe, cit mudah lagi. Nah, dia. Nah. Dan tak termasuk menduakan Allah Subhanahu wa Taala secara tidak langsung. Nah, ka percaya bak selain Allah Taala, percaya bak cincin nyan. Meunyoe pakai cincin nyoe, pasti mudah rezeki nyoe. Lé seumayang awak deuh-deuh. Awak deuh-deuh lé seumayang. Tapi Teungku, tapi na seumayang Teungku. Meunyoe na seumayang. Mungkin na deungoe-deungoe cit, ya. Kemudian seumayang. Ya. Seumayang. Awak nyan no cit emang lagèe nyan, nyan na pakai ata cit. Minta tolong bak Allah memang. Cuma na ada pucit na laén lom. Tapi di gampông lôn na khalifah memang awak nyan seumayang. Khalifah Dabu. Ai, kadang-kadang Dabu gobnyan beusujud deh. Oh, kah Dabu ju. Ha. Seumayang akhirnya. Nyan na doa lah ya. Doa. Nyan na doa. Doa, Bu. Nyan doa tu. Beda galon lé. Bang, beda galon lé. Cit sakét nah, jinoe ipoh lé gob beungèh, po-po roh na beungèh. Cit sakét nah. Ipoh lé gob beungèh, po roh na beungèh. Po roh doktor roh cit. Jadi cit sakét. Nyan na doa. Jadi meunyoe memang na unsur di nyan menduakan Allah Taala, nyan ka jeulaih syirik berarti. Tapi meunyoe hana unsur, mantong jih beriman kepada Allah Taala, mantong jih nyan percaya yakin bak Allah Taala, cuman lakée tulông mantong, cuman tetap nyan pertolongan Allah, tapi nyan gimana bersahabat mantong meunan. Nyan hana masalah. Lagée Nabi Sulaiman lakée tulông bak afrit. Tulông pinahkan tiga lé. Tiga? Istana Balkis. Ha, tiga lom trok Balkis keunoe ubak istana lôn. Beuawai trok istana Balkis keunoe. Oh. Ha, ilikeu istana. Bukan istana Balkis nyang keunan. Ha, jadi litek Nabi Sulaiman. Meugah Balkis nyoe lagak beuteh jih. Ya, boleh, lagak boleh, ya. Ya, meugah. Jadi, perintah teuk Nabi Sulaiman bak reujén mandum, tulông peugöt nyoe beulagée ie. Padahai